Hello, good morning everybody in London, good morning everybody in USA, good morning everybody in British Museum London, all the curators. Today we are doing the Purnendu Potri, Bangla poet, Indian poet, Purnendu Potri, Bengali poetry, vocal recording, rehearsal going on to capture the time, 1951. For next 6 months we are getting into production with a full book, 290 poetries. And we are thinking about the expenses and the bank accounts and the payment for the studios and the sound engineer and the sound editing, background music, all the expenses. We are thinking about how to regulate the expenses for 6 months and the capturing all the poetry and editing going into TB hard drive. And we are doing the entire recording in hard drive TB format to save it in hard drive and do the background music on hard drive and the transfer WAV and MP3 transfer from hard drive. Today we are reading one poetry of Rabindranath Tagore. And Rabindranath Tagore, time is very important, 1306, 11th Kartika. 11th Kartika is a month and 1306 is a year time in the Bengali calendar for Rabindranath Tagore, writing a poetry on marriage in the poetry division titled Kotha. Kotha means words, and poetry titled Bibaho, the marriage, Rajasthan. It is written in Rajasthan. প্রহর খানেক রাত হয়েছে শুধু ঘন ঘন বেজে ওঠে শাঁখ প্রহর খানেক রাত হয়েছে শুধু ঘন ঘন বেজে ওঠে শাঁখ বরকন্যা যেন ছবির মতো আঁচল বাঁধা দাঁড়িয়ে আঁখি নত জানলা খুলে পুরাঙ্গনা যত দেখেছে চেয়ে ঘোমটা করি ফাঁক বর্ষা রাতে মেঘের গুরু গুরু তারই সঙ্গে বাজে বিয়ের শাঁখ প্রহর খানেক রাত হয়েছে শুধু ঘন ঘন বেজে ওঠে শাঁখ. When the time is crossing and the night has come, then the conch shell sound coming again and again, and the husband and wife looking like a picture on wall, and they are standing with a beautiful face. Ishan kone thomke ache hawa, meghe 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 akash ache gheri. সভা কক্ষে হাজার দীপালোকে মণিমালায় ঝিলিখানে চোখে সভার মাঝে হঠাৎ এলো ওকে বাহির দ্বারে বেজে উঠল ভেরি চমকে ওঠে সভার যত লোকে উঠে দাঁড়ায় বরকনের ঘেরি টোপর পরা মেত্রী রাজকুমারে কহে তখন মাড়োয়ারের দূত যুদ্ধ বাঁধে বিদ্রোহীদের শনে রাম সিংহ রানা চলেন রণে তোমরা এসো তারই নিমন্ত্রণে যে যে আছো মার্তিয়া রাজাপুত রাজপুত জয় রানা রাম সিং এর জয় জয় রানা রাম সিং এর জয় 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 রানা রাম সিং এর জয় গর্জি ওঠে মারোয়ারের দূত জয় রানা রাম সিং এর জয় জয় রানা রাম সিং এর জয় মেত্রীপতি ঊর্ধ্বস্বরে কয় কানের বক্ষে কেঁপে ওঠে ডরে দুটি চক্ষু ছলো ছলো করে বরযাত্রী হাঁকে সমস্বরে জয় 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 রানা রাম সিং এর জয় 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 রানা রাম সিং এর জয় সময় নাহি মেত্রী রাজকুমার মহারানার উচ্চ দ্রুত উচ্চে খায় জয় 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 রাম সিং এর জয়. When the king is coming to enter his kingdom, then everybody shouting, joy, Rana Ram Singh er joy. Britha keno othe huludhoni, Britha keno othe huludhoni, Britha keno beje othe শাঁখ, Britha বাঁধা আঁচল খুলে ফেলে বর, মুখের পানে চাহে পরস্পর, কহে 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 প্রিয়ে, নীলেম অবসর. কহে প্রিয়ে নীলেম অবসর এসেছে ওই মৃত্যু সভার ডাক বৃথা এখন ওঠে হুলুধ্বনি হুলুধ্বনি বৃথা এখন বেজে ওঠে শাঁখ
বরের বেশে টোপর পরি শিরে, ঘোড়ায় চড়ি ছুটে রাজকুমার, মলিন মুখে নম্র নত শিরে, কন্যা গেল অন্তঃপুর ফিরে। হাজার বাতি নিবল ধীরে ধীরে, রাজার সভা হলো অন্ধকার, গলার মালা টোপর পরা শিরে, ঘোড়ায় চড়ি ছুটে রাজকুমার, ঘোড়ায় চড়ি ছুটে রাজকুমার। The son of the king is riding on the horse. He has a garland. He has a garland in his neck. বরের বেশে টোপর পরি শিরে, ঘোড়ায় চড়ি ছুটে রাজকুমার। The son of the king, king's son, is riding on a horse and speedy horse. And king's son's mother, মাতা কেঁদে কহেন বধূ বেশে, খুলিয়া ফেলো হায় রে হতভাগী, হায় রে হতভাগী, হায় রে হতভাগী। শান্ত মুখে কহে কন্যা, কহে মায়ে, কেঁদো না মা, কেঁদো না মা, কেঁদো না মা, ধরি তোমার পায়ে। কেঁদো না মা, কেঁদো না মা, কেঁদো না মা, ধরি তোমার পায়ে। বধূর শয্যা থাক মা, আমার গায়ে মেত্রীপুরে বইব, যাইব তার লাগি। শুনে মাতা কপাল করো হানি, কেঁদে কহেন হায় রে হতভাগী, হায় রে হতভাগী, হায় রে হতভাগী। গ্রহ বিপ্র আশীর্বাদ করি, ধান দুর্বা দিল তাহার মাখে। চড়ে কন্যা চতুর্দোলা পরে, পুরোপুরি পুরো নারী হলুদ ধ্বনি করে। রঙিন বেশে কিং করি কিং করে, রঙিন বেশে কিং করি কিং করে, সারি সারি চলে বালার সাথে। মাতা আসি চুমো খেলেন মুখে, পিতা আসি হস্ত দিলেন মাথে। নিশীথ রাতে আকাশ আলো করি, কে এলো রে মেত্রী পুরন্দারে। থামাও বাঁশি, থামাও বাঁশি কহে, ওহে থামাও বাঁশি, থামাও বাঁশি, থামাও বাঁশি, থামাও বাঁশি। চতুর্দোলা নামাও রে দাস দাসী, চতুর্দোলা নামাও রে দাস দাসী, চতুর্দোলা নামাও রে দাস দাসী। মিলেছি আজ মেত্রীপুরবাসী, মেত্রীপতির চিতা রচিবারে। মেত্রী রাজ্য যুদ্ধে যত হত রাজে, দুঃসময় কারা এলো দ্বারে। মেত্রী রাজ্য যুদ্ধে হতো রাজে, যুদ্ধে হতো আজে, দুঃসময় কারা এলে দ্বারে। বাজাও বাজাও বাজাও, বাজাও বাঁশি, বাজাও বাঁশি, বাজাও বাঁশি, বাজাও বাঁশি। চতুর্দোলা হতে বধূ বলে, এবার লগ্ন আর হবে না পার। আঁচলে গাঁট খুলিবে না তো আর, শেষের মন্ত্র উচ্চার এইবার। শ্মশান সভায় দীপ্ত চিতা নলে, বাজাও বাঁশি, বাজাও বাঁশি, বাজাও বাঁশি, বাজাও বাঁশি, বাজাও বাঁশি, বাজাও বাঁশি, ওরে বাজাও বাঁশি। চতুর্দোলা হতে বধূ বলে, বরের বেশে মতির মালা খুলে, মৈত্রীপতি চিতার পরে শুয়ে, দোলা হতে নামলো আসি নারী। আঁচল বাঁধি রক্ত বাসে ভাতারি, শিওর পরে বেশে বৈশে রাজকুমারী, বরের মাথা কোলের পরে শুয়ে খুয়ে। নিশীথ রাতে মিলন শয্যা পরা, মৈত্রীপতি চিতার পরে শুয়ে। ঘন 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 জাগলো হুলুধ্বনি, ঘন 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 জাগলো হুলুধ্বনি। দলে দলে আসে পুরাঙ্গনা, কয় পুরোহিত ধন্য সুচরিতা, গাহিছে ভাট ধন্য মৃত্যুজিতা। ধুধু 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 করে জ্বলে উঠল চিতা। কন্যা বসে আছেন যোগাসনা, জয়ধ্বনি ওঠে শ্মশান মাঝে, হুলুধ্বনি করে পুরাঙ্গনা। This poetry was written on 11th Kartik, 1306. 1306 is a Bengali calendar. It's a beautiful poetry where it's the kingdom of the king and the kingdom and king and the beautiful culture of kingdom and king coming in his palace. Everybody cheering, joy, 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 Rana Ram Singher joy. It is about a kingdom marriage in a king's family where the process of marriage has many steps, and process of marriage has many steps, and everybody is busy in the process of marriage. And
the beauty of the kingdom, the beauty of sky, the beauty of nature is connected with the process of marriage in a kingdom and a king's son. Getting married with a beautiful lady, beautiful girl, beautiful queen, and the process of marriage, that is Bibaha. Bibaho is a marriage. The process of Bibaho is the subject of this poetry. We will be recording of this poetry. This language is different. This language is classical, flowery, Rajasthani beauty language in Bengali, and the beauty of Rajasthan fort is seen, and the king's family, king's son is on horse running, and the king's family members are preparing for a Bibaha marriage for king's son with a daughter of another king, and that is the culture and the work process of the marriage going on in Bibaha. This is a beautiful poetry. We'll be taking Tagore poetry, 90 Tagore poetry in London recording after a few months, and we'll be talking about Tagore poetry in London. Thank you, good day, goodbye. We'll be updating this video on YouTube and Instagram, LinkedIn and Facebook. Thank you, good day, goodbye. We are going to the next poetry. Thank you.